Bueno, continuamos con lo que dejamos pendiente en la clase pasada. Aquí lo tengo, ¿sale? Ese video también lo estoy grabando seguido del anterior, ¿sale? Para evitar que se me vaya a cerrar el flash, evitar guardarlo, ¿sale? En este caso. Y pues vamos a subir lo que vendría siendo ahora, vamos a crear lo que vendría siendo el fuego en sí. Lo que vendría siendo el fuego en sí. ¿Cómo es eso posible? Bueno, aquí yo ya hice las capas, ¿sale? Yo les decía ya hagan capa por capa. Este fuego, para no echarlo a perder, debería dejarlo en otro lugar, pero pues aquí lo voy a eh, pues crearlo todo junto, ¿sale? Ahora, las capas, una vez que ya las acomodamos, que ya lo tenemos que unir, ¿sale? Todo junto te tiene que unir. ¿Cómo se tiene que unir directamente esto de aquí? Bueno, son objetos que tienen que quedar todos en una sola capa, ¿sale? ¿Los tengo que duplicar? No, los tengo que unir en uno solo. Tengo que ¿dónde está? Combinar. Tengo que combinarlos, ¿sale? Tengo que combinarlos, tengo que modificarlos, tengo que combinarlos. Tengo que volverlos uno solo. Tengo que volverlo un grupo. No, un grupo no me sirve. Tiene que ser en otra cosa. Tiene que quedar agrupado. Pero agruparlo combina object. Combina object union. Ya está. Ya es un solo objeto. Si yo selecciono este o este no me va a servir. Tengo que seleccionar este. ¿Qué pasa si los uno? Vean esto. ¿Ya vieron? Ya están unidos. Estos de aquí no tienen nada, absolutamente nada. Las capas quedaron vacías. Pues es que yo decía, tengo que duplicar las capas por si no quiero perder el fuego. Pero bueno, aquí lo voy a unir, sale, lo voy a unir en uno solo. Vamos a ver, esperen un segundo. No, no, no te atores, no te atores. Lo vamos a tener que unir. La herramienta texto. Sale, por un segundo. Group no align es ¿qué dijimos que era? ¿Qué? Convert to symbol no. Transformar no. Combine objects. Unión. Sale, unión. Ahí está. Estas capas ya las puedo borrar. No las necesito. No tienen nada. Si se dan cuenta aquí no tienen nada. No es que no quiera unirlas. Las voy a borrar. Sale, no pasa nada. Esa es la capa que tengo. Sale. Y acá también voy a hacer lo mismo con el otro fuego que nosotros tenemos. El otro fuego que nosotros tenemos, que nosotros hicimos. Voy a hacerle Modify unión, ¿sale? Modify unión directamente. Vamos a unirlo en uno solo, ¿sale? En un solo objeto. Vamos a combinar objetos, vamos a hacerle unión directamente para que se queden todos en uno solo. Voy a borrar esto de aquí y ya está. Tengo un fuego normal, un fuego simple. Este no lo voy a ocupar el que hicimos con la pluma, sale directamente. En mi caso voy a ocupar el de la pluma porque se ve mucho más real, se ve mucho más detallado para poder trabajarlo, ¿sale? Ahora, ¿qué voy a hacer directamente? Voy a agarrar y le voy a empezar a crear animación a este objeto de acá. Este de aquí lo voy a mover hasta abajo. El fondo pues le voy a crear lo que era la base de fogata. Voy a venir hasta el fotograma, voy a desplazar, voy a mostrarlo todo, sale, para poder trabajarlo. Y les voy a crear fotogramas hasta el 100. A todos, menos al del fuego. F5. Sale, al del fuego no, porque el del fuego pues lo voy a trabajar de otra forma. Bueno, sí lo voy a hacer hasta el 100 porque quiero hacer que suba y que baje. Sale F5. Es una animación muy sencilla, directamente una animación muy básica, una animación muy simple que nosotros vamos a implementar aquí. Vamos al 25, vamos a darle F6 directamente, en un segundo. Vamos a agarrar entonces en este caso F6. Es una animación sencilla, pero más adelante vamos a crear otra serie de cosas con ella, ¿sale? Vamos al 50, F6 también. Esto va a ser para futuro, F7, no, F6. F6 en el 25 y ya está. Aquí vamos a hacer que sea más pequeño. ¿Qué vamos a hacer en este caso? Clic derecho, crear interpolación de forma. Vean que no se eliminó la interpolación de forma, ¿sale? Cuando yo le creé este elemento de acá, ¿sale? Cuando yo lo hice así. En el 25 venimos para acá y lo hacemos más pequeño, ¿sale? Hacemos el fuego más pequeño que desaparezca técnicamente, que se vuelva en diminuto. Ahí está, lo hacemos diminuto, ahí está. Venimos para acá, F6 en el 100 quiero que esté grande, el fuego. Y venimos al 50 y en el 50 vamos a hacer que esté grande, en el 75 vamos a hacer que de nuevo esté pequeño, para ello volvemos a hacerlo así, ¿sale? Vamos a hacerlo así. Ahora, aquí se va a ver si hicimos bien nuestros objetos o si tenemos un problema al momento de trabajarlo, ¿sale? Al momento de hacer la unión. Aquí va a estar grande. ¿Por qué? Porque cuando yo doy Enter a mi animación, el fuego tiene que crecer y disminuirse en tamaño normal, ¿sale? Ahí está. ¿Sale? En una animación sencilla. Esta animación sencilla ya nos llevó 3 días, ¿sale? 3 clases, denme un segundo.
Pero ahora esta animación nos llevó tres clases directamente, tres clases seguidas, o tres videos en este caso seguidos. Pues vamos a hacerlo de otra forma. Vamos a aplicarle también algún efecto que va a ser directamente esto. Ya está, ¿sale? Este lo van a guardar, ustedes lo tienen que guardar para ustedes. También vamos a aplicarle el mismo efecto, pero ahora a este de acá, que es el folder del un solo color. Yo decía, no le voy a aplicar efectos, sí se lo voy a aplicar. Mejor sí se lo voy a aplicar para que vean directamente cómo se queda el objeto. Nada más que aquí no tiene nada. Y sí, sale, denme un segundo. Ok, así es. Ahora sí, vamos acá, vamos a agarrar y vamos al fotograma 100. Igual vamos a hacer el mismo efecto, perdón con esto, aquí está. Vamos al 100, le damos clic aquí, F6, sale directamente F6 y vamos a agarrar. Y lo que vamos a hacer ahora es directamente hacer los mismos patrones en el 25, pero antes, clic derecho, crear interpolación de forma, F5 aquí, F5, F6 acá, F6 en el 50 y F6 en el 75. Aquí en el 100 ya lo tiene, ya no hay problema. Sale, ahora sí, vamos a hacerlo más pequeño aquí. Aquí. Si se dan cuenta, no aparece el clásico, bueno, sí debería aparecer el clásico cuadro azulito ese que tiene, que es como un símbolo, como una forma, que fue modificado como una forma. Ponerlo aquí en el centro. Vamos por acá. Aquí no aparece el objeto como forma o como símbolo, ¿sale? Aquí esta es la cuestión. Aquí en el primero sí, pero en los otros no está apareciendo como forma, aparece como un objeto simple. Así que pues eso es un problema. Vamos a ajustar también este, lo vamos a hacer más pequeño, ¿sale? Vamos a hacerlo más pequeño, que es diminuto, que desaparezca. El día de hoy voy a tener más cortes que otra cosa, pero denme un segundo. Ok, como decía, vamos a hacerlo más pequeño, vamos a hacerlo más grande. Ese lo voy a ajustar también que quede aquí abajito, porque si no se ve medio feo. Vamos a enter y drop. Abajo, arriba. Ahí está. Si yo le doy control enter, cuidado con eso porque van a tener dos juegos ejecutándose al mismo tiempo. ¿Sale? No se ve mal. Este fuego no se ve mal. Pero yo les digo, parece más el de un mechero que el de una fogata. ¿Sale? Pues a cada gusto de cada quien. ¿Sale? Ahí como lo quieran implementar. Si gustan pueden implementar el de directamente este de aquí, o pueden hacer uno con la pluma, ¿sale? No hay ningún inconveniente, cualquiera de los dos fuegos está bien. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Para que queremos que se haga pequeño y grande el fuego, vamos a crear una capa arriba. Ay, no la crea adentro, una capa arriba, que va a ser la lluvia directamente, que va a caer. Eso es un efecto de desplazamiento, que vamos a hacer un efecto de lluvia de desplazamiento con nube y ya está. Sencillo, creo que ya lo hemos hecho, ya lo hicimos, sale con la lluvia. Ya lo hicimos con las gotas, ¿sale? Nada más vamos a aplicárselo acá. Vamos a colocarlo, ¿sale? Vamos a ajustar la nube directamente, un círculo grande, un óvalo grande. Color cualquiera, no importa, tiene que tener bordes o sí. Así es como se crean los árboles, se crean las nubes, también no hay ningún problema. Lo pueden hacer con la herramienta pluma, también pueden buscar una imagen de una nube y irla pues creando o modelando a través de lo que es directamente mi herramienta pluma, pero pues en todo caso tendrían ustedes que modificarlo para poder trabajar con él, ¿sale? Van a elegir lo que es el contorno y lo van a ir borrando. Aquí van a ir eligiendo lo que quieren. No, el relleno no, el contorno nada más, ¿sale? No hay problema con el contorno, dije, no la. Aquí solo pueden dejar, ¿sale? No hay problema. No se ve mal de todo, ¿sale? No se ve mal del todo. Lo pueden dejar, lo pueden quitar ahí, depende de lo que quieran hacer. Aquí, por ejemplo, ya está. Esta gran parte de aquí. Ya lo tengo, ¿sale? Ya lo tengo implementado. Ya está trabajado, ya no hay tanto problema. Ya lo puedo trabajar así, sin ningún inconveniente, ¿sale? Ahora, mismo lo dejo así, ahí está. Eso lo voy a dejar así, ¿sale? Y ahora nada más lo que cuenta o lo que necesitamos es cambiar el relleno blanco. Ajustarlo un poco, cambiarle el tamaño. No pasa nada, o sea, no pasa nada, ahí está. Ya lo dejo acá, lo ajusto aquí de este lado. Y esto, doble clic izquierdo para que se marque también el contorno, porque tiene contorno negro, ¿sale? Hay que tener cuidado con eso. Vamos a hacer un efecto aquí así, muy bonito. En PowerPoint se puede crear, ojo, que en PowerPoint se puede crear este efecto de nube y que llegue la nube y se vaya, se haga grande el cielo y cosas así. Pero pues casi no me gusta. En PowerPoint está muy limitado. Aquí tengo la capa 16. ¿Y por qué tengo otra capa acá? ¿Esa capa de qué es? Esa capa tiene cosas aquí adentro. Tiene cosas aquí adentro. Pues bórralas. ¿Qué tenía adentro? No lo sé. Pero tenía elementos adentro además de eso. Se selecciona la nube y se selecciona otra cosa. No sé qué era. Bueno, lo voy a dejar así. Esta va a ser la de la lluvia. También vamos a ajustar la lluvia.
Para ello voy a agarrar una herramienta pluma, sale, la voy a ajustar, voy a crearla desde cero, sale, voy a ajustar la gota de lluvia, la voy a hacer así, no, aquí así, así, una gota de lluvia así, grande, no tan grande, es que no me está gustando cómo está quedando, algo así, algo plano, algo así. Ok, no, puedo agarrar la herramienta, a ver, así, y ya la largo para acá, ya la largo para acá, algo así, y ya lo alargo así, así, y así, algo así. Y nada más lo voy a deformar yo manualmente con la herramienta de selección, la voy ajustando directamente. Nah, creo que la voy a hacer con un círculo, un óvalo. Prefiero hacerlo con el óvalo, que es más fácil, sale más rápido hacerlo con el óvalo que estar batallando aquí con lo que vendría siendo este elemento de acá. Subselección sobre mi óvalo, directamente voy a torcer los objetos, voy a torcer las formas, voy a torcer el mundo directamente de este pequeño óvalo. Voy a enderezarlo aquí, voy a torcerlo acá, sale, voy a enderezarlo aquí también, voy a torcerlo de este lado, aquí así, voy a torcerlo y ajustarlo aquí, sale así, voy a ajustarlo acá, voy a ajustarlo acá, voy a ajustarlo acá, y ya está. No, aquí así, y lo subo un poquito y ya está, más o menos. Se ve feo, no voy a decir que no se ve feo. Voy a ajustar esto aquí derecho, que quede lo más recto posible, ya está. Se ve como una gota toda deforme, pero pues funciona, funciona. Voy a ajustarlo así. Cuidado con no torcerlo de lado. Ahí está, la gota de agua. Listo, ahora sí, pues una gota de agua. Vamos a meterle color azul. Azul claro quisiera yo, sí, azul claro, porque voy a hacer un efecto totalmente diferente. Ahora sí, vamos a hacer algo bonito, algo cambiado. Aquí vamos a mover esta gota de lluvia, la vamos a colocar acá. Está muy grande, ¿no creen? Está muy grande, sí, creo que está muy grande. Ahí está, ahora sí. Vamos a ajustarlo a un lado, vamos a seleccionar las dos, voy a ajustarlo a un lado, voy a seleccionar las 4, voy a ajustarlo a un lado, voy a seleccionar las 8. Cuidado de no agarrar el fondo. Voy a tomarlo así. Este caso lo voy a enderezar un poquito porque se está poniendo un poquito chueco. Ahí está. Ahora sí los voy a tomar, las voy a mover con control. Con control. Podría volver a tomar más, pero quiero que tengan un poquito de deformación. Ahí, ya está. Ahora voy a poner esta aquí encima de la otra y ya está. Ahora sí tomo este completo. Y tomo estas lluvias y las pongo aquí así, unas entre medias, no, con control, unas entre medias, ahí, otras entre medias, aquí, otras entre medias, aquí, que vayan abarcando toda la hoja del trabajo, ¿sale? Ya está. Con esto, esta de acá me sobra, esta de aquí me sobra, y esta la voy a mover para acá porque queda sobrando allá, y quiero que quede acá. Ay, no se movió toda completa. Lo que no quiero es que yo quiero que se mueva toda completa. Quiero que se mueva toda completa y no se mueve. No se mueve toda completa. La voy a seleccionar así, por fuera, así. Ahí está. Listo. Una pequeña lluvia. Incluso puedo hacer que sea más grande para que no se vea tan cortado. Ahí está. Listo. Ahora sí. Todo esto lo voy a elegir. Le voy a dar clic derecho. Bueno, no, le voy a decir acá Modify, Combine Objects, Unión. Modificar, combinar objetos, unión. Ya está, son un solo objeto, es la unión. Esto se llama lluvia. Lluvia. La nube es esta nube. Nube. Y ahora vean este efecto que le vamos a dar. Vamos a hacer clic derecho. Create Shape Tweak. Interpolación de forma. En la última fotograma va a entrar hasta acá. Va a empezar a sufrir nuestro fuego. Va a sufrir porque va en la última interpolación de movimiento. Vamos a hacer de forma, pero no vamos a dejarlo acá. Va a quedar así. Pero en el 50 vamos a hacer que tenga otro movimiento. F6. Aquí vamos a hacer que crezca, que se vea grande, que se alargue, que se alargue, que se alargue completamente, que se alargue, que abarque todo el tamaño de acá. Así casi todo, no todo, casi todo el tamaño de acá. Y vamos a hacer
que nuestra querida nube se vuelva de color gris. No tan, bueno, sí, ese gris está bien, fíjense. Ese gris está bien. Y vamos a hacer que nuestro fondo, por primera vez en mucho tiempo, vamos a hacer que el fondo tenga un color diferente. Vamos a darle hasta acá F6, que el cielo siempre se mantenga azul. Pero en el 50, cuando llegue al 50, F6 va a tomar un tono de color. No, ese es el fondo, no, el fondo no. Cuidado con tocar el fondo. Es que se me olvidó que no le puse fondo, no le puse pasto, le puse fondo. El cielo es el que tenemos que modificar. ¿Y el cielo qué tiene? Ah, pues no lo puedo modificar. Ahora sí ya lo puedo modificar. Jejeje, ya lo puedo modificar. Le puedo meter fotogramas, pero no le puedo cambiar forma ni nada por el estilo. Ah, pero aquí sí, y ahora sí. Ok, F6. Este color azul lo vamos a volver un color azul oscuro, ¿sale? Porque, bueno, grisáceo, porque le cayó la tormenta. Llegó la tormenta, ¿sale? Y ya al final se va a volver pues claro de nuevo. Pero mientras esté la tormenta, ojo, mientras esté la tormenta acá en la lluvia, aquí con esto se me había olvidado, clic derecho, create shape tweak, interpolación de forma, lluvia, create shape tweak, que es interpolación de forma, de movimiento, pues no es de forma directamente. Vamos al caso acá. En el 50 ya debería estar lloviendo bien macizo, y en el, vamos a dejarlo acá, F6, y en el 75 ya debería, no, sí, en el 75, vamos a dejarlo en el 75, que ya la lluvia ya ha pasado, algo por el estilo. La lluvia pues se va a ir hasta abajo, sale, la lluvia ya no va a estar aquí, la lluvia va a estar hasta acá, va a estar hasta abajo, va a estar aquí. En el 50 ya cayó la lluvia, ya llovió bien fuerte, ya llovió bien recio, ya ahorita en el 75 pues ya se va. Y en el 100 pues ya está hasta allá abajo, ya no pasa nada, sale F6, lo puedo dejar así sin nada, lo voy a dejar en un F6. Esto sí es importante, que aquí la lluvia esté aquí arriba en el 50 todavía, porque si no voy a crear un error de animación, ¿vale? Ahí está, se hace pequeña, se hace grande, se hace, le cae la lluvia y se va. Ok, aquí se ve medio fea. Vamos a hacer caso, vamos a hacerlo acá. Llega la nube, se hace grande la nube, zoom, se hace pequeña. Está muy rápido, vamos a hacerlo mucho más lento. En 18 fotogramas, 18. Vamos a hacerlo más lento. Ya la nube se hace grande, se hace pequeño el fuego, cae la lluvia, se hace grande el nuevo fuego. Ahí está. Esa sería nuestra interpolación de forma que acabamos de hacer a través del fuego. El fuego guárdenlo porque el futuro les va a servir, ¿sale? Bueno, pues eso sería todo por hoy. Vamos a verlo con el otro fuego ahora. Antes de irnos, pues eso ya sería, este fuego ya es un poco más realista. Y pues eso sí, ahora sí ya sería todo por hoy. Cualquier duda, pregunta, comentario, háganlo a través de la plataforma. Estamos para servirles. Hasta ahora.